Say hi. Hi. Ni, wala na si Ian. Ni, wala na si Ian. Ayan na siya. Oh. Bye-bye. Bye-bye ka na, Gardan. Flying kiss. Bye-bye. Na, dyan na ulit. Agmukat na, Gardan, ah. Ito pa. Bakit? Kanta nga tayo. Ano alam mong kantahin? Wheels on the bus goes round and round, round and round, round and round. Na? Saan na si Ian? Pabibi ka mo. The wheels on the bus goes round and round, round and round, round and round. O, ano na lang garon? Ayaw mong kumanta? O, anong color yun? O, anong color yun? Anong color? Wanan. Asan yung color? Yellow. Yung blue. Asan yung blue? Yun. Yung yellow. Asan yung yellow? Yun. Asan si Ian? Asan si Ian? No. Asan yung pink? Pink. Yun. Damit niya pink. P. White. Asan yung white? Y. Yun. Linings white. Asan si Ian? O. Blue, yun. Shirt niya, blue. Asan si Mama Joanne? Asan si Mama? Ay, ano yan? Blue. Blue. Ay, very good. Hi. Aso. Aso. Aw, aw. Oh, oh. Aw, aw. Ano sabi ng cat? Ano sabi ng cat? Ng pusa. Ano sabi ng pusa? Meow. Sabi niya, diba? Yung aso kat, aw, aw. Ganon. Yeah. Meow. Yeah. Meow. Meow, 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 meow. Sabi ng aso. Ang sabi ng aso? Meow. Aso? Meow. Aso? Meow. Aw, aw, yun. Aw, aw. Ganun na, aso. Babayin ka na. Bye-bye. Bye.